шұғыл хабарлама. Сәлеметсіздерме құрметті көрермендер. Ең соңғы жаңалықтарды алғашылар қатарынан болып біліп отырғыңыз келсе, видео астындағы лайк және подписать таңбаларын басып, біздің арнамызға жазылуды ұмытпаңыз. Жапонияда 4 робот зертханада ғалымды өлтірді. Илон Маск роботтарды жетілдірудің қажеті жоқ екендігін, ақырында роботтар адамдарға шабуыл жасайтынын ескертті. Мүмкін емес дегендер Google-ден қарап көріңіздер. Бізді бақылауды жалғастырыңыз. Сау, саламат болыңыз.